kakabsat, madaydayaw ti Apo, ta daan tayo manen iti gundaway, nga agkakadwa, iti dayti nga gundaway, kan iti dayti nga kanito babaen, iti dayti nga aramid, ti panagdaydayaw tayo, iti midweek and prayer service tayo. Ket sapay kuma, ta adda kayo manen amin nga natiptipon, naornong, kas may maysa nga pamilya, kadagiti salinong ti pagtaingan tayo. Tapno iti kasta ket sangsang kamaysa tayo nga kumamang ken dumatag manen ken ni Apo Dios ita babaen iti daytoy nga aramid ti panagdaydayaw tayo. Kastamot kada kayo nga kakabsat ni nga adda dita dayo kang runaan na dita balasiw iti taaw. Sa dino ken naduma-duma man nga lugar iti ayanyo, idanon mi kada kayo iti nabara nga kablaaw ken panangabrasa mi kada kayo babaen iti panangisangpet mi kada kayo daytoy nga aramid iti panagdaydayaw tayo ken ni Apo Dios. Sapay kuma ta danunen na kayo daytoy nga aramid nga naimbag nakaradkad ken nasalon at lata kang runaan na nga adda nga siraragsak nga agsirsirbi kadagiti kapada tayo nga tao babaen iti panagayat tayo ken ni Apo Dios. Agsagana tayo ngarod ket sangsang kamaysa tayo manen nga agdayaw agyaman ken ni Apo Dios. Awisen kayo iti panglukat a kararag. Agyaman kami manen kada kayo Apo iti daytoy nga gundaway nga in kayo manen nga inted kada kami tapno iti kasta ket sangsang kamaysa kami manen Apo nga kumamang ken umasidag kada kayo babaen iti daytoy nga aramid ti panagdaydayaw mi. Agyaman kami Apo Dios itayin palubos mo manen daytoy nga aramid mi nga mangidayaw ken mangitan-ok kada kayo ti daytoy nga arabi. Agyaman kami taadan kami manen Apo iti karadkad ken salunat. Agyaman kami met itin kayo manen nga nabaligi nga panangilasat kada kami kadagiti naglabas na Apo Dios nga alaldaw. Ket babaen Apo kadagitoy nga kinaimbag nga napadasan mi manipud kada kayo. Idalan ken iturong na kami manen Apo Dios nga kumamang kada kayo iti daytoy nga kanito. Kaduan na kami ket idalan na kami nga Apo iti daytoy nga aramid iti panagdaydayaw mi. Tapno kadi man Apo Dios dagiti sasaw manen ngayon kami nga manggagan iti daytoy Apo nga rabii da kayo manen kadi Apo iti mangsangpet kada kami. Dawaten mi iti Apo nga Santo nga Espiritu nga isu kadi Apo Dios iti mangbayabay kada kami iti daytoy nga aramid mi Apo tapno man dagiti saom ngayon kami manggagan ipakaawat ken ipataros na kada kami kadagiti kaunggan iti puso ken panunot mi ket konbiktaren na kami kastamot Apo nga idalan na kami nga agaramid ken agtulnog kadagiti pagayatam sigon manen Apo Dios kadagiti saom ken mensahem Apo nga manggagan mi iti daytoy nga arabi. Sa lukuban na kami ngarot Apo iti Santo nga Espirituyo tapno man iti kasta Apo mabalinan mi manen Apo nga ipamaysa ti kaunggan ti puso ken panunot ni Apo Dios nga umasidag ken agdengeg kadagiti nasantuan nga sasauyo Apo Dios. Dawatek met Apo nga dalusan na kami kadagiti anyaman nga kinarugit nga dakada kami ita nga inted Apo Dios gapu kadagiti labsing ken basol nga naramidan ni Apo kadagiti naglabas nga alaldaw. Pakawanen na kami kadi o Apo. Dagiti nga rod ti dawatek kada kayo may gapu itinagan tanak kayo nga na Jesucristo nga pumi. Amen.
Ibasak man kada kayo iti naimbag nga damag nga isu nga pakaadawan iti mensahe iti Apo kada tayo iti daytoy nga rabii. Masarakan iti naimbag nga damag ni Apo nga Hesus kas insurat ni San Matthew iti maika-20 nga kapitulo na manipod iti umuna agingga iti maika-sangapulo ket innem nga bersikulo na kastoy dadag iti mabasa. Mayarig ti pagarian ti langit iti kastoy. Adday di may sa tao anasapa anapan nagbirok iti tangdanan na ngagtrabaho iti kaubasan na. Nakitulag kadagiti tattao at tangdanan na ti tunggal maysa iti maysa abagi ti pirat. Sana inbaon ida iti kaubasan na. Napanmanen iti tindaan iti alas 9 ket nakita na ti sumagmamano a lalaki ngagtaktakdar kinunana kadakwada. In kayumat agtrabaho iti kaubasan taited kunto ti rumbang at hangdanyo. Iti kasta napanda. Rimormanan day di lalaki iti alas 12 ken iti alas 3. Iti dandanin alas 5 napan iti tindaan ket nakita na ti sumagmamano lalaki ngagtaktakdar kinunana kadakwada. Apay adadadaulen yu ti tiyempuyo ngagmalmalem ditoy? Awan ngamin pagtrabahuan mi kinunada. Inbaga na kadakwada, in kayumat agtrabaho iti kaubasan. Idi sumipngutan, kinunati akin kukwa iti kaubasan, iti katalik na. Ayabam dagiti mangmanggad, tatangdanam ida. Irugim kadagiti naudi asimray. Natangdanan iti gagangay asweldo iti agmalam, titunggal maysa kadagiti nang rugi, anagtrabaho iti alas 5. Idinapan dagiti mununa anayaban, in pagarupda, ngad adu ti awaten da. Ngem na ipadamat titang danda kadagiti nodudi. Inawat da titang danda, ngem dinayamuduman da tinagpatrabaho. Kinunada, may salaang nga oras ti panagtrabaho dagiti naudi asimrat. Ngem da kami ang nagmalmalam ang nagkapkapudutan inpadam titang danmi. Gayam, kinunati akin kukwa iti kaubasan iti maysa kadakwada. Saan ka asinaor? Immanamong ka ang matangdanan iti gagangay asweldo iti agmalam. Alaam titangdan mo ket pumanaw ka. Kayat ko nga ipada titangdan mo iti intangdan ko iti naudi. Awan aya iti kalintagak amang gasto iti kwartak kas iti pagayatak. Wenno umapal kakadi agsipod tanaparabura. Inggibus ni Jesus ngarod, umununan to dagiti maudi, ket maudin to dagiti umuna. Daytoy tinay bagadamag ti Apo.
a heart like his own heart. It's a heart like his own. God has shown us how to give. He offered up his son so we might live. Jesus gave his precious blood to wash us clean and bring us back to God, back to God. God loves a generous heart, a generous heart. Yes, He does. God loves a generous heart, a generous heart. 'Cause it's a heart like His own heart. It's a heart like His own. We cannot give God for He's the giver of life and every good thing. We can't outgive God, He just keeps pouring out more. He's a wonderful King. God loves a generous heart, a generous heart. Yes, He does. God loves a generous heart, a generous heart. 'Cause it's a heart like His own heart. It's a heart like His own. It's a heart like His own. Imbag nga rabi tayo manen amin kakapsat, madaydayaw ti Apo, iti gundaway, ken oras nga inpay namanan kada tayo. Nangagan tayo ti paset tinasantuan nga surat nga naibasa. No napansin tayo, isumot lang daytoy dayjay teksto tayo idi napan nga Domingo. Ada iti kayat ko nga ikan iti punto na iti daytoy nga gundaway. No sa dino haan ko nga naibaga iti napan nga Domingo. Ket ti kayat ko nga ikan iti punto na ket masarakan tayo dijay verse 4. Idi kinuna ni Apo nga Jesus iti daytoy nga istorya. Kinuna na kadakwada, in kayumat agtrabaho ijay kaubasan, taited kunto ti rumbang tangdanyo. Kahit ko nga, kan tayo ti punto na dayjay rumbang, dayjay fair, dayjay nainkalintigan, dayjay justice. Kas kung nakidinapan nga Domingo, daytoy nga pangarib nga naramat ni Apo nga Jesus ket sumbat na iti dayjay sa ludsod ni Pedro. Jay Matthew chapter 19 verse 27 nga kuna ni Pedro, kita Apo binaybayan mi amin ket simurot kami ken ka. Anyan tungarod ti gungunami. Dayjay iti sa ludsod ni Apostol nga Pedro. Ket daytoy nga pangarib isu ti sumbat ni Apo nga Jesus. Dayjay fair, dayjay nainkalimtigan, ken dayjay umisu, justice kuna tayo. Ngem aday ti maysa nga istorya to malagipyo dayjay adday di makanawan ni Apo nga Jesus idi nakailan sa dayjay krus. Nga ti kuna dayti nga lalaki, kuno dayti nga tao ket laglagipon nakto intun adda ka ijay paraiso. Ket ti sumbat ni Apo nga Jesus itangal daw makipagyan kanto kanya ijay paraiso. Ket daytoy nga lalaki natay ni Apostol nga Pedro natay met. Ni Apostol nga Pedro natay met. Ket nagsarak da ijay langit
ni Apostol nga Pedro ken daytoy nga lalaki nagsarak da ijay langit. Idi nagsarak da ijay langit, no anya dayjay addaken ni Pedro nga pagyanan, balay, ken dagiti anyaman nga mabalinda nga ma-access ijay langit. Kasjimot laeng iti adda iti daytoy nga lalaki. Diyan di makanawan ni Apo nga Jesus. Ket ditoy nga simbrag dayjay rikna ken panunot manen ni Pedro nya saan nga naayayo saan nga naayayo ni Pedro iti dayjay kasasaad nga adda kenkuana ijay langit. Apay kunayo wanta no anya jay adda ken ni Pedro isumot laeng iti adda iti daytoy nga tao. Ke daytoy nga rigna ni Pedro naibkas na idi nakita na nagsabat daken ni Apo nga Jesus. Ket kuna ni Pedro ken ni Apo nga Jesus, Apo kunana Apo daytoy nga tao may saidi nga mannanakaw daytoy nga tao may saidi nga mannanakaw. Ket awan pay iti 15 nga minutos nga namati kenka ngem siya unana pinanawak iti amin, pinanawak iti pagtrabahwak, pinanawak dayjay iket nga pagdaklis ko, pinanawak iti trabaho, pinanawak iti bangka, pinanawak ti pamilya, pinanawak ti kakabsat ko, pinanawak dagiti naganak ko, pinanawak amin unana ngem daytoy nga mannanakaw, daytoy nga tao awan pa iti 15 nga minutos nga nagbaling nga Kristiyano. Ket adda isuna ditoy ken agpadpada kanipay iti kasasaad. Saan ko nga matarusan? Unfair daytoy. Nasaan ang hustisya? Dayjay iti arungaing reklamo ni Apostol nga Pedro. Makapagpadas kayo kadimot iti dayjay kun kunatayo nga haan nga patas nga kasasaad iti panagbiag kang runaan na no ikumpara tayo iti dayjay kasasaad tayo kasmaysa nga namati wenno Kristiyano ay ka no kasta tirik na tayo saan tayo nga tayo ken ni Apostol nga Pedro na saan kayo nga agmaymaysa tawray pay ni Apostol nga Pedro kastamot iti rikna idi ngem no kitain tayo dayti paset na santon nga surat nga kayat ko nga ikan iti puntos na iti kinuna ni Apo nga Jesus itid kunto kada kayo iti rumbang nga tangdan nyo. Kadagijay nga napanagtrabaho iti alas 9 kunana itid kunto iti rumbang nga tangdan nyo. Itatati sa ludsod ket anya iti rumbang, anya iti patas, anya iti nainkalintegan, anya iti fair para kani Apo Dios. Ken anyamat iti fair para kada tayo. No, daydi fair para kada tayo kunatay ka nalakatay lang nga rukudan. No fair kunatayo daydi walang labis, walang kulang.
dayjay apag isu na kwenta ken narukod. No anya dayjay rumbang kuna tayo isu iti maited. No tangdan kuna tayo makwenta daytoy base iti oras nga panagserret. No may papan kuna tayo iti lintag. No may papan iti lintag kuna tayo. No anya iti baga iti lintag, isu iti matungpal, isu iti masurot, isu iti hustisya nga kuna tayo. No anya dayjay rumbang, no dayjay na kalintegan, may papan iti lintag, ken iti hustisya kuna tayo, isu iti maaramid. No nagbasol, ket no anya dayjay katukad iti basol nga naramid na, no anya iti baga iti lintag, ipakat iti hustisya, isu dayjay iti amu tayo, may papan iti rumbang ken nain kalintegan. Ngem anyamet dayjay kuna tayo nga nain kalintegan wenno rumbang para ken ni Apo Dios. Nga isu nga nakita ken makita tayo iti daytoy nga paset iti nasantuan nga surat nga naibasa. Anya dayjay rumbang nga naited ken intandan na iti kadagitoy nga tattao nga simrek iti alas 9, alas 12, alas 3 ken alas 5. Anya dayjay rumbang nga naited para kadakwada. Isu kadi dayjay rumbang nga panagkita tayo saan? Anya iti rumbang para ken ni Apo Dios. Dayjay rumbang para ken ni Apo Dios ket isu dayjay nalablabes. Nalablabes ngem iti dayjay narukod. Nalablabas ngem iti dayjay umisu. Nalablabas ngem iti dayjay nain kalintegan. Isu daytoy iti rumbang para ken ni Apo Dios. Kayat nang sauan dayjay rumbang ket aglapusanan nga naited ken naipaay para kadagitoy nga tattao. Napadasan yu kadi daytoy? Naamiris yu kadi nga daytoy nga rumbang nga para ken ni Apo Dios ket napadasan tayo? Napadasan yu? Wen, napadasan tayo daytoy. Tadayjay kinaimbag ni Apo Dios. Dayjay kun kuna tayo nga bendisyon. Dayjay kun kuna tayo nga parabor na. Isu dayjay iti rumbang nga inted na para kada tayo. Saan nga dayjay rumbang nga iti pagrukudan tayo nga tao. No diket dayjay rumbang nga isu nga pagrukudan ni Apo Dios. Apay? No iti panangipakat tayo iti rumbang ket dayjay rumbang para iti panagkita tayo wenno panangrukod tayo iti natawan nga kababalin tayo. Saludsuday. Adda kadipay iti bendisyon nga maawat tayo. No kas iti dayjay uneg iti classroom. No iti panakaited iti score iti dayjay exam ket kuna tayo nga correct minus wrong. Adda kadipay iti score nga naala tayo ijay test wenno ijay exam. No iti pangrukudan ni Apo Dios iti dayjay parabor ken bendisyon nga ited na kada tayo ket ibasar na kadagijay rumbang nga inaramid tayo wenno naramidan tayo. Adda kadipay nga ta dayjay maadda kadipay nga ta iti maawat tayo. Baka kuna tayo ag negative tayo pay. Ag kurang tayo pay. Ngem ni Apo Dios dayjay pangrukudan na iti dayjay rumbang ket aglapusanan. Aglapusanan. Nalablabas ngem iti dayjay umisu
nga ited ken ipaay na kada tayo. Isu daytoy iti inted ni Apo nga Jesus, iti daytoy kadagitoy nga tattao nga simrek iti alas 9, alas 12, alas 3, ken alas 5. Rumbang iti inted na apay gamin amuna nga isu dagitoy iti masapul ken kasapulan na. Inted na dayjay umiso para kadakwada. Haan nga dayjay umiso iti pangrukudan iti tao no diket dayjay umiso nga pangrukudan ni Apo Dios. No sa dino daytoy met dayjay awis ni Apo tayo nga Jesucristo kadagiti naglabas nga mensahe tayo. Malagipyo iti dayjay ni agsarunumet laang nga Domingo nga awis ni Apo nga Jesus may papan iti pamakawan. Dayjay pan nakaited iti umiso iti kapada tayo nga tao. Nga dayjay inted ni Apo Dios kada tayo nga pamakawan isumet laang iti umiso ken rumbang nga ipaay tayo para kadagiti kapada tayo nga tao. Inton isuda iti makabasol mat kada tayo. Isu dayjay iti rumbang. Iti rumbang para ken ni Apo Dios ket isu dayjay maited iti dayjay umiso para iti kapada tayo nga tao. No makabasol mapakawan. No mabisin maikan iti taraon. No agkasapulan matulungan. Jay ko nangarod ni Apo nga Jesus ti anyaman nga agtuktok may lukatan. Ti agsapul makasara iti agdawat maikan. Isu dagijay iti rumbang para ken ni Apo Dios. Saan nga iti dayjay pangrukudan tayo ngem iti dayjay mismo nga pangrukudan na. No makita tayo nga rod daytoy nga awis ni Apo tayo nga Jesucristo, may maysa iti balikas nga makita tayo iti daytoy. Isu dayjay kuna tayo adda ni Apo nga Jesus, addaan kuna tayo dayjay generosity, generous isu na. Ngam daytoy daytoy nga generous na ket saan laang nga generous, saan laang nga manangted. No diket dayjay kun kuna tayo nga extravagant generosity na nabarayuboy nga panangted daytoy iti inpaay ni Apo tayo nga Jesucristo ni Apo Dios. Dayjay rumbang kunana ket isu dayjay extravagant generosity. Nakita tayo daytoy nga termino iti dayjay pangarig matlaang ni Apo tayo nga Jesus iti dayjay agkabsat. Dayjay inaunaken dayjay inaudi. Dayjay inaudi inara na iti bingay na. Ngam dayjay bingay na kunana ket inusar na iti nabarayuboy nga panagbiag. Extravagant living nya iti inaramat na. Ngam di nagsubli daytoy nga inaudi nga anak. Dayjay ama impakita ng mutlaan dayjay extravagant love na. Nya dayjay extravagant love na iti daytoy nga anak na. Nga iti sumungsungad pailaan nga ket tinaraynan nga napansinabat. Inpartyan na nagkaroon iti ramramba na inted na dagiti isu amin mutlaang nga rumbeng nga para iti daytoy nga anak na. Na danti pamakawan na isubli iti sa sigud nga estado. Ket daytoy iti makita tayo nga kababalin ni Apo Dios. Iti daytoy nga paset ti nasantuan nga surat nga isu nga agtultuloy nga ipagpapadas na kada tayo. Extravagant generosity. Kadagiti adu ken naduma-duma nga banbana. No sa dino isumot daytoy manan iti pakaawisan tayo itata. Isumot
laeng manen iti pangpalagipan ni Apo Dios kada tayo itata. Dayjay extravagant generosity tayo. Ket no kasatno tayo nga aramidan, daytoy nga extravagant generosity tayo daytoy. Extravagant generosity tayo. Marukod tayo daytoy kadagiti wagas iti panangted tayo. Marukod tayo daytoy iti dayjay wagas iti panangted tayo kadagiti kapada tayo nga tao. Dayjay kasi iti dayjay awis na iti kunat nga nagpalabas nga Domingo, dayjay no kasatno tayo nga ited iti pamakawan tayo kadagiti kabsat tayo nga makabasol. Wan kunat tayo ti pamakawan narigat ken nadagsen nga aramidan, nadagsen nga desisyon kang runaan na no talagamat nga napasakitan ka. Ngem no anya iti rumbang kuna ni Apo nga Jesus ay ket isu iti aramidan. Isu dayjay extravagant generosity iti panangted tayo iti pamakawan iti kabsat tayo nga makabasol. Extravagant generosity uray paymet in terms iti giving tayo para ken ni Apo Dios. Kaya't ulitik manan kayat ko nga aramatan nga dayjay panangted tayo ket saan nga maigapo iti dayjay mismo nga pangpangtedan tayo. No di ket daytoy panangted tayo ket kayat ko nga kanayon nga kitahen tayo nga daytoy ket aramiden tayo para ken ni Apo Dios. Para ken ni Apo Dios. Dayjay lumangted tayo ket saan tayo makitaan nga dayjay inted tayo ket isu dayjay para iti dayjay nangtedan tayo nga no tao no church saan no di ket kayat kung makitaan nga dayjay wagas iti panangted tayo ket tinangtedan tayo nga mismo daytoy ket ni Apo Dios. Tano maminsan no kitahen tayo gamin it nga dayjay object iti panangtedan tayo, mabalin tayo nga maupay. Mabalin tayo nga maupay. Isud ka po na kuna tayo, no kitahin tayo dayjay, panangted tayo iti object, iti kapada tayo nga tao. Isumutlaan iti pangtedak, apay nga tamang tedak pailaan, ket amukmut dayti nga tao, amukmut iti kasasaad na, amukmut iti biyag na. Baka kastoy na lang aramaten, kastoy na lang usaran, daytoy nga itid ko. Nya, isud ka po na nga numaminsan hantayo nga maited, maipaay, iti dayjay umiso ken rumbang. Kastamat nga numangted tayo kuna tayo nga ket ited tayo iti church. Ay daytoy nga itid ko nga ket suldon met lang ni pastor, suldon met lang ni diakonesa, suldon met lang ni minister ket kang runaan na no dapat iti guram gaputasan mo nga napagbigyan uno sanda ka nga napagbigyan dagiti nga trabahador iti Apo iti dayjay nga kayat mo ay ket mabalin nga kedampayan iti mangted uno saan karkaro na saan ka pay ket di nga mangtedan agsipud tati ko nang nuited ko dayti nga offering ko ket mapanmet lang nga suldon dagiti nga tattao ay ket saan tay nga mangtedan nya uno saan mabalin tayo pay nga kunayan madapay ti impluwensya tayo mangted ka pay lang dita nga simbahan, awan tumot lang ti pagbanbanagan na dayta nga itid mo, sweldo mo't lang dita ti papanan na, mabaling kasya tayo pay nga kitaan. No kitaan tayo nga dayjay tayo ket object iti pangitidan tayo. Ngem kunat kayat kung kitaan daytoy nga numangted tayo ket ni Apo Dios iti pangpangtidan tayo. Adda iti maysa nga istorya nga kunana ada iti maysa nga janitor nga dayjay sweldo na ket namumuted no sweldo ti janitor saan nga dakkel kunata iti masweldo na daytoy
kumpara kadagi jay sweldo iti professional niya. Yung may isa nga professional, may isa nga agtrabaho iti kumpanya. Iti nakaimatang iti dayjay may isa nga janitor da iti dayjay kumpanya nga ayan da. Nga idi mapan nagibulang da iti nga janitor da. Kadagiti basura, ijay enti asidag iti basuraan. Ket adda iti may isa nga tao ijay nga pulubi kunatayo. Ket iti makita dayto iti janitor. Inala na ko na naimatangan dayto iti may isa nga professional. Naimatangan na nga inala na dayto walit dayto nga janitor. Nangala iti sumagmamano nga bill manipod iti walit na. Ket inted na iti dayjay nga pulubi. Ket kalpasan na inbulang na dayjay basura ket nagsubli. Di nagsubli, sinabat dayjay nga professional nga kunana apay nga kasjay ti naramid mo, apay nga inikam dayjay nga tao. Kuna dayti nga janitor. Wan inikat dayjay nya ket regular nga aramidek daytoy no adda iti gundaway nya. No adda iti gundaway aramidek daytoy. Han ko nga kitkitaan kunana nga kung kitkitaan nga dayjay inted ko ken iti dayjay nang teda ket maysa nga pakarigata nya no di may sa nga pakarigata no di ket itinted ko daytoy kunana ket kitkitaan nga tungtungpalag laeng dayjay kayat ni Apo Dios nga aramidek. Sangko nga kitkitaan nga dayjay nang teda ket baka anyan tumot lang iti aramiden na iti dayjay nga inted ko. Saan ko nga kitkitaan nga kasjay. No di ket tikitkitaan ko na ket isu dayjay tungtungpalag dayjay pagayatan ni Apo Dios nga aramida. Kasi kumat nga kayat nga kitain tayo. No may papan iti dayjay panangted tayo. No maminsan object iti kitkitain tayo iti dayjay panangted tayo. Saan tayo nga maited dayjay umiso nga wagas iti panangted tayo. Agsipud ta adda iti pangkitkitaan tayo wenno addaan tayo iti rason. Ngem kas kuna kitain tayo kuma daytoy nga aramid tayo kas isu iti wagas nga panangted tayo ket isu dayjay panagtungpal tayo iti dayjay pagayatan ni Apo Dios. Kasano tayo met nga makita wenno marukod makuna tayo ket dayjay wagas iti panangted tayo ket adda tayo iti level iti extravagant generosity. Kasano tayo nga makita nga kasjay. Adda ti duwa nga banag nga kayat ko nga pangkitaan tayo no ti panagkuna tayo nga ket adda tayo iti dayjay level iti extravagant generosity. Umuna no dayjay wagas iti panangted tayo ket kas iti dayjay wagas iti panangted dayjay balo nga babae nya dayjay balo nga babae. Kasatno nga nangted dayti nga balo nga babae extravagantly nya kunana inted na iti dua nga 2 silver coin nya dua nga bagiti pirak dayjay inted na nga offering na. Ngumanya kumangay dayjay nga 2 silver coin nga offering na. Anya kumangay iti gatad na dayjay. Mabalin ko na tayo nga awan. Kuno ko na tayo siguro tataket sentimo dayjay nga inted na. Ngumanya kumadayjay nga sentimo nga inted na. Anya ti balor na ngay. Mabalin ko na tayo. Awan mo ti kabalor na dayjayan. Awan mo ti ka-value na dayjayan. Mabalin nga awan pa iti magatang nan ko na tayo. Ngam saan nga dayjay. No diket no anya iti pateg na dayjay nga inted na
para kinkwana. Ije nga pasad tinasantuan nga surat kunana isulaangan daytoy iti isu amin nga adda kinkwana. Isun daytoy dayjay the most valuable things nga adda kinkwana. Ket isu iti indaton na, isu iti in-offering na. Nga kunana dayjay ket isu amin ti adda kinkwana no ited na daytoy awanen iti mabalinnan nga panagbiag nga pagbiag pay. Anya iti ket na nga sawon dayto. Para kanya dayjay marupod tayo dayjay extravagant generosity tayo dayjay extravagant giving tayo into no dayjay pagas iti panangted tayo ket addan iti kakuyog na nga panagsakripisyo. Addan iti kakuyog na nga panagsakripisyo. Nga dayjay luited mo daytoy ket mariknam nga adda iti may sakripisyo into no maited mo daytoy. Iti daytoy nga dayjay nga balo nga babae mabalin nga dayjay na isakripisyo na ket isu dayjay pagbiag na sanlaang nga iti dayta nga aldaw no diket kadagiti mapasungad pa yan nga alaldaw. Kahit kung makita tayo daytoy nga wagas iti panangted daytoy nga balo nga babae. Iti dayjay met wagas iti panangted tayo. Ija istorya mabalin na pay nga ibagakin ipalagip kada tayo nga niya po Dios san nga kitkitaan no anya dayjay no anya ken manuti balor na dayjay inted mo. No di ka tikit kitain na ketnuan niya dayjay nabati para ken ka. No ikumpara tayo iti dayjay nayon na dayjay nga istorya nga kunana ngem dagiti babaknang nang tedda iti adu ngem dayti nga adu nga tedda ket isu dayjay subsubra dagiti adda kadakwada. Nang tedda iti adu ngem dayti nga adu ket isumot laeng iti sobra manipod kadagitoy nga adda kadakwada. Sumaruno nga kayat ko nga makita no kuna tayo nga adda tayon ijay extravagant generosity iti giving tayo. Ket no dayjay mangted tayo dayjay wagas iti panangted tayo ket beyond iti dayjay standard. Beyond iti dayjay standard. One, abay. Anyaya iti standard. No may papan kuna tayo iti panangted. Dayjay standard iti panangted tayo ket isu dayjay panangted tayo iti apagkapullo nya dayjay tithes. Isu daytoy iti mandar ni Apo Dios. Isu dayjay mandar na. No basahin tayo di Malakay chapter 3 verse 6 agin gana iti 12 makita tayo no kasatno iti kapatid na daytoy nga panangted iti tithes tayo para ken ni Apo Dios. Ngem dayjay panangted tayo iti tithes kuno tayo ket isu dayjay standard. Apay isu daytoy dayjay including ni Apo nga Jesus. Kastamat dayjay standard iti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Anya ti standard kuna tayo dayjay standard ket may sangal daw para ken ni Apo Dios. Kunana nagtrabaho kay tinungal daw ngem dayjay may kapito ited mo para ken ni Apo Dios. Kas isu iti panagdayaw ken panagservim ken kuana. Ngem no dayjay panagdayaw tayo ken ni Apo Dios ket aramiden tayo beyond iti dayjay standard nga san kalang agdayaw, san kalang agserbi ken kuana iti aldaw iti Domingo kas isu ti aramiden tayo no diket within iti dayjay weeks. Within the weeks ket adapay dagiti aramiden nga panagdayaw ken panagserbi ken kuana that is beyond the standard. Ket no kas ti aramiden mabalin mo ken mabalin ko nga may baga nga you are doing the extravagant generosity in serving and in
praising our Lord. Ya, at aramidem dayjay panagdayaw, panagserbi kini Apo Dios. Kasi mo titiday di panangtad. Day di panangtad tayo ti pagkapulo tayo kunatayo kunakot. No inted mo day di pagkapulom. Awan pa'y tinted mo kini Apo Dios. Awan pa'y tinted mo. Apay taday di pagkapulo kat kukwa ni Apo Dios dayjay. Kunana ited mo ti pagkapulo kat kukwak dayta. Kat no inted mo dayjay kahit nangasawon, insublim lang day di kukwa ni Apo Dios. Awan pa'y itiinted mo nga nagkapo paraken ka. Ngay so day jay pangrukudan iti extravagant generosity. Awan pa'y tainted mo laang day jay standard, day jay kukwa ken day jay umiso nga paraken ni Apo Dios. Ngam no nangted ka iti nalablabas ngam iti day jay standard. Kas iti dayjay, kas kadagiti tattao ijay Macedonia. Ijay 2 Corinthians chapter 8 nga kunada nang tedda iti umiso ngem sinursuro dapay. Intedda iti umiso ngem sinursuro dapay. That is extravagant generosity in giving. Intedda dayjay umiso ngem sinursuro dapay. If we go beyond this standard, this is extravagant generosity in terms of our giving. Kasi ko nga kayat nga makita ken kitain tayo mat. No, urukuden tayo dayjay kuna tayo extravagant generosity tayo. Dayjay nalablabas iti dayjay rumbang. Beyond the standard and with sacrifices. Kastoy ngay muna nga inted ni Apo Dios kada tayo iti ayat na. Dayjay standard nga panagayat kun tayo ket ayatem dagiti mga ayat ken ka. Nya ayatem dagiti mga ayat ken ka. Awisem dagiti mga awis metlaeng ken ka. That is the standard. Ngem beyond the standard kun tayo haan nga kasjay. Haan nga kasjay. Nalablabas pa dahil beyond the standard ni Apo Dios kat gapu iti kastalaunay nga panagayat na iti lubong inted na iti bugbugtong nga anak na nya ti kakaisuna nga ayat na kasjay na nga inted in paay iti extravagant generosity na extravagant love na para kada tayo no sa dino kas kunak manan iso dayti mat iti awis ni Apo Dios kada tayo itata. 1. Awisin kayo iti daytoy nga kanito ayatan unay nga magsabi. Iti daytoy nga mensahe iti Apo. Ipaay tayo dayjay umiso para ken ni Apo Dios nga agpaay para kadagiti kapada tayo nga tao ken agpaay para iti iglesia ngem kaskunak ikagumaan tayo kuma ngay seret iti panunot tayo nga dayjay panangted tayo ken dayjay ited tayo ket isu daytoy agpaay para ken ni Apo Dios. Saan tayo nga kitaan wenno ikadeng tayo iti kaunkan iti panunot tayo nga daytoy nga ited tayo ket agpaay metlaan para iti kastoy ken agpaay metlaan para ken ni kastoy isud gapuna nga dumteng dayjay panagkedked kada tayo ngem no makita tayo daytoy nga sumbat tayo iti dayjay awis ni Apo Dios ket makita tayo no kasatno na tayo nga immuna nga inayat ni Apo Dios no kasatno na tayo nga imuna nga pinaraburan ni Apo Dios patyak bigbigat nga maited tayo iti nalablabos pay ngem iti dayjay kayat tayo nga ipaay beyond the standard ken kastamet nga with loving sacrifice. Ngarod sapay kuma tadaytoy nga mensahe
kanda iti nga awis ni Apo Dios kada tayo itata nga rabii punasen na ikaten na kadagiti kaunggan ti puso ken panunot tayo dagiti anyaman nga mabalin nga mangtubang kada tayo tapno mabalinan tayo nga aramidan dayti nga awis ni Apo Dios kada tayo extravagant generosity ni Apo Dios tinagsao kada tayo. Tinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Agkararag tayo. Apo Dios, agyaman kami manen kada kayo iti daytoy nga oras ngay sumanen ako nga gundaway nga innakam kinipkipon tapno kam manen imawat ken dimngag kadagiti sasaom manen Apo Dios iti daytoy nga adi nagbalinda manen Apo dagitoy nga karit kada kami
Apo, sapay kuma. Talagiti nga saong nga nangaganimanan. Ket sandalaan nga simrag kadagiti lapayag ni. No di ka naimulang ida kadagiti kaunggan ti puso kan panpanong ni. Una po, agyaman kami iti dayta nga palagip ken panakamumanan. Nga ti panagayat mo Apo Dios kada kami ket aglaplapusanan kas taunay. Agsipot Apo ket ti panagayat mo kada kami ket sanlaang nga dayjay rumbeng iti panangrukod mi no di ket dayjay rumbeng para kada kayo nga nalablabos pay ngem iti dayjay amumi. Una po Dios agpayso marikrik nami ken mapadpadasan mi daytoy. Aglaplapusanan ngagpayso ako Dios dayta nga panagayat mo kada kani. Tanabalinam Apo nga pinakawan dagiti nagkadua po Dios nga nagkurkurangan. Ipapaay mo Apo kada kami ti parabor, ayat ken pamindisyon nga amumi nga saan kami nga may kari nga umawat kada gitoy. Numapo kapo iti kas talaunay nga panagayat mo. Aglaplapusanan Apo Dios daytoy nga ited pagpapadas ken iparparik ng Apo kada kami. Ket anya kaningay tapnosan kami nga sumungbat kas iti dayti met nga awis mo kada kami Apo Dios. Wana po dawatag idalan ken iturong na kami tapnuman iti kastaw Apo Dios. Dayjay tarigagay ken dayjay kayat mo ngano kasatnong nga inted ken inpaay dagitoy kada kami nga kinaimbag ken kinamanagayat mo. Isuda met nga mabalinan mi kuma nga ipapadas kadagiti kapadami met nga tao. Mabalinan mi met kuma Apo nga ipakita ken iparikna dayjay extravagant generosity ni Apo Dios kadagiti kapadami nga tao ken kastamad kada kayo babaan iti iglesia ken dagiti anak yo Apo Dios. Nawatik nga ron Apo nga konbiktaran na kami Apo Dios babaan ti Santong Espiritu ken idalan ken iturong na kami nga agtignay kas iti pagayatan mo Apo Dios. Wala po dawatag nga kasta. Yaman kami Apo iti daytoy nga mensahe nga nangaganimanan. Ket Apo Dios italag ko amin Apo kadagita man nakabalin ken manangidalan nin imam. Dagiti isu amin Apo Dios nga anak mo nga isuda nga sidedengeg ita iti dayti Apo Dios nga aramid iti panagdaydayo. Nga isuda Apo Dios nga imuna nga nangipaayam ken nangipapadasam Apo dayta nga extravagant love, extravagant generosity kadagiti intiramenti Apo Dios nga panagbiagda. Kadagiti suamin nga adda kadakwada kadagiti isu amin Apo Dios nga isu nga laklak awen ken nananamanda Apo mariknada ka ken mariknami nga amin dagitoy ken bunga iti dayta nga aglaplapusanan nga panagayat mo Apo Dios kada kami. Ket Apo italag po amin dagitoy nga anak mo kadagita man nakabalin amin manen Apo Dios ngem ima iti panangaywan, panangidalan, ken panangannad mo Apo Dios kadakwada, kang runaan na intod aramiden da, dagitin talag mo Apo Dios nga aramid kadakwada. Babaan kadagiti pagtrabahuan da, kadagiti profesyon da, ken kadagiti pagsakulan daw Apo Dios. Apo,
parparaburang ken binbindisyonan nga kanayon kadi Apo dagitoy nga anak mo. Idalan ken iturong mo Apo Dios amin ida. Tapno man iti kasta Apo agbalindaman nga kalasugan dagiti bendisyon mo. Tapno iti inda panagserbi Apo Dios babaan kadagitoy nga intalig mo nga aramid trabaho profesyon kadakwada. Dagiti so amin nga mapagserbian ta Apo maliknada ka ken mapadasan ta ka. Nga da kayo Apo Dios iti maidanon dagitoy nga anak mo. Kastangot Apo kadagiti nga kaupsat mi ngay suda nga da iti adayo malugar kang runan na dagiti adda iti balasim iti tao Apo Dios. Nga babaen kadi Apo Dios iti pananggaramid da kadagiti naitalag Apo Dios nga aramid ken trabaho kadakwada Apo. Agbalinda Apo Dios nga kalasugan dagiti bendisyon. Tapno man Apo dagiti nga anak mo ket agbalinda nga bendisyon kadagiti so amin nga mapagserserbian daw Apo Dios. Ngarot Apo dawatan iti panangaywan ken panangprotekta kadagiti Apo nga anak mo. Kang runaan na dagiti sumangsamo iti daytoy nga sakit iti COVID-19 Apo Dios. Dagiti frontliners mi dagiti adda ditoy ken dagiti adda iti balasyo iti tao. Apo Dios, protektaram man kadi ida nga kanayon Apo. Tapno man iti kasta mayadayo da Apo iti daytoy nga virus daytoy nga sakit. Ganuray pa imot Apo iti sumagtunggal maysa kadagitoy nga anak mo ken kada kami Apo Dios. Yadayo na kami man iti daytoy nga sangsakit Apo Dios. Apo, sa dinuman, anyaman nga luglugar iti ayan, dagitoy nga anak mo, kada iti tulasiw iti tao. Apo, ikamang, ikumit, ken italit ko Apo ida, kada kita man nakabalin ken manangaywan, nga imam Apo Dios. Babayan ti panang salwat mo, ken panang protektam Apo Dios kadakwada. Italag ko ida, kada kita lukong iti man nakabalin, nga imam Apo Dios, tapno isuda, itin kayo nga aywanan ka. Uray pa'y matapo, ti sumagtunggal maysa nga anak mo nga da iti daytoy nga lugar Apo Dios. Ikamang ken italag kumot amin ida. Murang ken bendisyon ang amin ida. O Apo Dios. When dawadag man Apo itin kayo mo pamakawan. Kadagiti nagkadumanan Apo Dios nga nagbasulan. Inabarayuboy ka di kumamanan nga pamakawan mo isutin kayo manan nga ipapadas kada kami iti daytoy nga bundawan. Nagitiyaw ti dawat ken kararat ko kada kayo may gapo itinagan tanak ken ni Jesucristo nga po. Amen. Amen. Kakabsat, awatin niyo nga rod iti pamindisyon, iti Diyos Ama manakabalin amin. Ti grasya ayat ken parabor na. Gapu kanya po tayo nga Jesucristo. Ti pananganad ken panangiturturong iti Santo nga Espiritu. Isu ti madda kada kayo, ita ken iti agnanayon nga wan patinggana. Amen. Naimbag nga rabi ken oras kada kayo amin kakabsat. Madaydayaw ni Apo Dios.
give, the more they lack, the more they lack. God loves a generous heart, a generous heart. Yes, He does. God loves a generous heart, a generous heart. Yes, it's a heart like His own heart. It's a heart like His own. God has shown us how to give. He offered up His Son so we might live. Jesus gave His precious blood to wash us clean and bring us back to God, back to God. God loves a generous heart, a generous heart. Yes, He does. God loves a generous heart, a generous heart. 'Cause it's a heart like His own heart. It's a heart like His own. We cannot give God, for He is the giver of life and every good thing. We can't outgive God, He just keeps pouring out more. He's a wonderful King. God loves a generous heart, a generous heart. Yes, He does. God loves a generous heart, a generous heart. 'Cause it's a heart like His own heart. It's a heart